Díoltóirí. Is mis tarlach mac an mí, ag caint le bh chóir na heilvéise. Tá mé féin im chónaí im easc na nalpla fada. Aithne agam ar na rhaidhreachna, taithí agam ar an bhuacht agus an sneachta sa híomhre in san taobh seo tíre. Is é sin an córa a thugann is moinmh dom Úrscéal a scríomh ar an saol in san Éirinn, nuair a bhíoch an tair ag leathnú agus ag crappa, ag éirí níos ráite agus ag leabhar ríis, agus treibhnean an líne ag éirí teachta dír leis. Marthanna sa bhí a gceist, agus uaireanta bhíoch sé díon go leor ar an gine déana is dócha, ceannach bhfuil tracht ar sin in éon scéal atá agan, tá an tam sin chomh fada siar uaineanais. Ach, nach gurtar an tam sin a gcuoine dóin, agus sinnig plé leis an athrú éráide atá ag bagart orm san látá nuam. Daoine atá na gcónaí i réigiún áirithe den domhan, tá sé díon orthú teachta dír cheana féin. Agus fiú amháin seo in san árap, tá glóin óg ag fása níos anois, éigigh na heithrithe marfacha siúd, agus a bheith ag daileáil lo ina saoil féin, is tócha. Marthanna san chinne déana atá ag gceist in san leabhar seo agam mar sin, agus nach cuma an bhfuil an Éirinn mar chomhthéachs inste aige nó an látá nuam, nó an lá bheith ann na marach. Sin téamal lárnach eile a bhain leis an Úrscéal seo, go bhfuil an tam crín nó Crothla. An rud a tharla, tá láigh sé ar íst. Agus an rud atá ag tarlúint, tharla sé hena. Ní mór an difar mar sin idir an stair nó an réamhstair, an saol agin féin agus an tóchaí. Mar a hagann éirí na gréine agus dul faoi na gréine, an gíomhare agus an saoire, an fócht agus an aimsir bhrá, teach na néan imirce ó thuaig, agus imach na néanaí seo dheas. Feictar na patrún céanna is saol na líne ó glóin go glóin. In sítar na scéalta céanna faoi na heachtaí céanna, agus má imíonn scéal éigean na lár, is dócha go grothuaig scéalaí eile é, i bhfad níos déanaí. Dábharí sin, tá súil agam nach bhfuil sibse mar léitheoirí chomh fada sin ó héalann ar feasa, instíonn an scéal sa leabhar seo. Cínte, táirg sé faoi deara go bhfuil iomral aimsire i gceist in san scéal go minic. In sítar scéalta ann atá cloiste aga hena, ó na Gaeilge nó ó na Gaeilge nó ó Indiaigh verig á thuaidh. Cuid na rána deirtar is ó gáanta rilce a hagann siad. Ach bhaithne mar sin a chur in úldaomh, go bhfuil an duine ag insint na scéalta céanna ó thús aimsire, agus nach nintar ach an dáin céanna a rá agus a athrá. Mar sin, bhí gilam, agus leis an scéalaí gan anam atá ag insint sa leabhar seo. Is fearr feasa é, fearr feasa na treibhe, an duine a bhíonn ag idir go bháil, idir héal na líne agus saol na spirit. Tá ceann bhart á chathabhaige, a bhíonn ag crutha nuair a bhíonn sé ag aithris. Agus tá Crothla agus Cnámha agus Bábharán agus a lehéad eile chun é féin na hiúnlachan. Fuair sé brontanas óna bháistear agus é óg. Muinceile le trí chleite olar a chiallaíonn treise an olar, rairc an olar agus eagna an olar, na rudaí atá ná dó ina héal. Tágaigh leis mar sin ar a thras tríd an aimsir, tríd an stair, tríd an gíomhre fuór fada, agus go muna sibh teithnamh as an létháireach.